Wid akk i ɣ-d-isellen, azul fell-awen, azul fell-awent. Kra n win i d-yeṭṭafaren timsirin-nneɣ, ama d inelmaden neɣ wid yebɣan ad issinen akka cwiṭ seg tutlayt n teqbaylit. Ihi, tamsirt-nneɣ n wass-a, ad d-nawi ɣef uḍris imesfukel, neɣ akka iwumi qqaren s trumit un texte argumentatif. D yiwen umedya ara d-nawi deg uḍris-agi.